Social media kitingwi viral wngjak bolong tang bedekni montri Animesh Debbarmani mungwi logio tongnai kwbangma Tipra Mothani MLA, EM tei MDC rok obo haino kok kasawi tongkha. O March talni bwskang 16 salmarni bisingono Deputy CM ni swmai tangwi mano montri Animesh Debbarma. Teibo kok kasakha, TTAADC election ni swkangno montri Animesh Debbarma BJP o joining khlaisinai. Abono twiwi Delhi o thanai salnwi romwi Tripura ni BJP leaders rok nangkukmani koklam salai tongo hwnwi social media o tabuk viral wngjak. Montri Animesh Debbarma Tipra Motha yakarwi thangsinai, BJP o joining khlaisinai, logi o kwbangma Tipra Mothani leader rokno twlangwi BJP o joining khlaisinai hwnwi social media o tabuk viral wngjak. Obo hai viral wngmano twiwi tini March talni 14 salmari Simna o Tipra Mothani bwkhaktwi kotor bike rally khlaijakha, aro thangwi manjagwi kha Bubagra. Bubagrano twino o kotor bike rally. Koktwma thumna bai swngjak o Bubagra tamo sakha khnai naidi chini mangpili o. आपका तिपरासा आपका साथ देंगे बुबागरा? वो तो पब्लिक बोलेगा, ये सवाल आपको पब्लिक से पूछना चाहिए। मेरा विश्वास है कि मैंने अपने लोगों के संग कभी विश्वासघात नहीं किया, मैं रहूंगा अपने लोगों के साथ। बुबागरा, सोशल मीडिया में इस बीच वायरल हो रहा है आपका जो फॉरेस्ट मिनिस्टर, इनका को डिप्टी सीएम पद मिलेंगे, कुछ इस तरह ही सोशल मीडिया में वायरल है, और क्या कहेंगे आप उसको लेके? मुझे नहीं लगता कि ये सच है, और मैं तो सबसे बात करते रहता हूँ, और अगर मेरे पार्टी को किसी ने तोड़ने की कोशिश की तो मैं भी अपना रिएक्शन करूंगा। लेकिन जहां तक मुझे खबर है, मेरा दिल्ली से भी रेगुलरली बात हुआ है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। बुबागरा, ये त्रिपुरा का जो चीफ मिनिस्टर, इनका पास से दो शब्द हम लोग ने सुना, मतलब सुना है। एक, बीजेपी एडीसी चुनाव में दखल करेंगे, दूसरा, ये लोग जीतेंगे। ये दखल और जीतेंगे, ये दो शब्द, ये अलग अलग शब्द है ना, एक ही शब्द है? दखल का मतलब होता है अपने ही जगह में कैप्चर करना इलीगली। दखल इलीगल होता है। जीतना सबका अधिकार है। आप डेमोक्रेसी में सीपीएम भी जीता है, आईपीएफटी भी जीता है, मोथा भी जीता है, कांग्रेस भी जीता है। कॉन्टेस्ट करके जीतने का बात सब पार्टी को अधिकार है। दखल का शब्द ठीक नहीं है, क्योंकि दखल का मतलब होता है इलीगली कैप्चर करना, और ये शब्द हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते। नमस्ते बुबागरा। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe liri ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phal nokbai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe liri ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.